Kümtsü lo inavi. Anikhi 6, tupulani tsala, 2024. Ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pini. Anikhi 3, ashigheni tsala lo New York Times Post sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu yepeka no, pano Russia ghakhu ghushimi, Ukraine ghakhu sasü aghushi akeqo ghenguno, alkaguli kutomo tsüpu keu lo, Ukraine ghakhu ghushimi qo no putou no missile bomb kham peitha no, tipaqo shou vepku vetsa no shupsa vatsai ipi. Amhakhi 4, anighini tsala lo Reuters sütsa kithe no pikeu no, Ukraine ghakhu Kharkiv region lo governor shiakeu Oleh Syniehubov no pikeu no, Russia ghakhu ghushimi qo no anighini tsala lo New Ukraine ghakhu Kharkiv region ahu Ruska Lozova village phu lo bomb vesü vesü keu lo aza lakhi vekhipithive no timi 19 iza vai ipi. Anikhi 5, muchulani tsala lo Indo-Asian News Service sütsa kithe no Israeli military mqo no pikeu no, Lebanon ghakhu Hezbollah ghalumi qo no Israel ghakhu 8679th unit ghushimi qo no ngochekeu a lakhi lo rocket bomb ngo missile bomb khami vesü vetsei ipi. Eno tileno Israeli Defense Forces ghushimi qo dolo kijimi lakhi Itay Galia ampe 38 shiakeu vekhipithivai ipi. Paye Israeli Defense Forces ghushimi mqo 8679th unit tipau lo Deputy Commander lakhi shichei ipi. Lebanon Hezbollah ghalumi qo no bomb no Israeli Defense Forces ghushimi qo dolo akijiu shiakeu Itay Galia vekhipithivekeu tipau kikiye. Ovekeu pini dolo Israeli Defense Forces ghushimi qo no Lebanon ghakhu apeu ngo kulo lau kuma dolo Tyre phughi lo bomb vesü vetsü keu lo Hezbollah ghalumi qo dolo senior military leader shichekeu Mohammad Name Nasser vekhipithivekeu ghenguno amkhulu keu lono Hezbollah ghalumi qo no pa pithive ipi. Anikhi muchulani tsala lo Agence France Presse sütsa kithe no pikeu no, Kurdish organization lakhi Kurdish Separatist Kamala Party mqumi totimi lakhi Sharifeh Mohammad ye Iran ghakhu ghushimi qo no Rasht phughi lo anighini tsala lono li kaghalve no Iran ghakhu yeza kikilo no li tsükhipithivai ipi. Kurdish Separatist Komala Party mqo hipau ye Iran ghakhu sasü aghumi shichekeu mqo lakhi ke ipi. Iran ghakhu yepeka no li tsükhipithivekeu tipau ye li no Kurdish Separatist Kamala Party mqo lo member lakhi shikeu ghenguno ke ipi. Ikemu local source report lakhi no pikeu no li ye Kurdish Separatist Kamala Party mqo lo member lakhi shichemoi ipi. Asa kithe no pikeu no Kurdish Separatist Kamala Party mqo hipau ye terrorist organization mqo lakhi ke ipi Iran ghakhu ngo Japan ghakhu no shuphevekeu mqo lakhi ke ipi. Anikhi 4, anighini tsala lo NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Gaza Strip yeghi lo Palestine Hamas terrorist ghalumi qo ngo Israel ghakhu Israeli Defense Forces ghushimi qo no aghushi akeu hipau ye akhi 9 shivai ipi. Gaza Strip yeghi lo Catholic Church kukuhoki aghulou lakhi Saint Philip Church ipikeu ye Gaza Strip lo shikipiviki kutomo Israeli Defense Forces ghushimi qo no bomb no shupsa vetsü keu ghenguno akukuhoki tipau ye shikipiviki lakhi toi peitha thuvai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no aghushi hipau ghenguno Palestine mi iza vekeqo ngo küsükinimiqo shikipiviki lo akiviu ithumla vekeu ghenguno Gaza Strip yeghi lo Catholic Church tipau ye peitha thuvai ipi. Itaghi Doctor Mohammad Al Sheikh no asa kithe no pikeu no aghushi hipau likhi ghenguno kumopu Gaza Strip yeghi hipau lo Christian mi qo no aghalami khami ngo Palestine yeza ghenguno aveksa eno aghime kushol chekeu ye ampe kushou shivai ipi. Anikhi 4, anighini tsala lo The Kyiv Independent sütsa kithe no Russia ghakhu ghushimi qo no pikeu no, ningu Russia ghakhu ghushimi qo no Ukraine ghakhu Dnipropetrovsk Oblast lo Ukraine ghushimi qo ghushi keu kungu a lakhi Deretsave Airfield ipikeu lo bomb khami vesü vetsei ipi. Akeu kungu a tipau lo Ukraine ghushi keu lakhi Mi-29 fighter jet ipikeu lakhi bomb no shupsa vatsai ipi. Eno Russia ghakhu Defense Ministry mqo no shuphevai ipi. Ikemu tiye kuchou keu kuchou kumo kelo Ukraine ghakhu capital Kyiv phughi yepeka no kumu pitsünphe ipi. Itaghi Russia ghakhu Defense Ministry mqo no pikeu no, ningu Russia ghakhu ghushimi qo no Ukraine ghakhu Myrhorod military airbase lo bomb vesüvetsü keu lo Ukraine ghakhu ghushi keu Sukhoi 27 fighter jets pungu ghi bomb no shupsa vatsai ipi. Ikemu tipau ye kuchou keu kuchou kumo kelo Ukraine ghakhu Air Force ghushimiqo dolo spokesperson shakeu Ilya Yelash no kumo pitsümo. Anikhi 4 anighini tsalo lo Hindustan Times sütsa kithe no pikeu no India ghakhu Manipur State Churachandpur District Singngat Assembly Constituency lo anighini tsalo puchou ai 12 minute 50 kelo Kuki-Zo MLA lakhi Chinlunthang no ki shou alka kipemi khamna alka ghothu kutomo vepu vetsei ipi. Eno ado khami thiu tileno alka kipemi tipaqo ye po khavai ipi. Ikemu tileno timi thivekeu izavekeu ye khumu kahai ipi. Kughou The Zenhang Lamka Village Authority mqono asa tipau chilvekeno panongu no alka kipemi tipaqo ighono akipimi tsüvai ipi. Itaghi panongu no pikeu no, ishiu no alau khuala no hitoikeu shikepu shiaye, ighono aghime panongu shou betsü nani ipi. Anikhi 4 muchulani tsalo lo The Telegraph sütsa kithe no Russia ghakhu yepeka no pikeu no, niu Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghüshi akeu hipau lo, Ukraine ghakhu ghenguno United States ghakhu no pano ghakhu ghushi keu F-16 fighter jets tipaqo kughou Ukraine ghakhu ghushi keu kungu a tove kemtsa, niu Russia ghakhu ghushimiqo no bomb no shupsa vetsü nani ipi. Russia ghakhu no Ukraine ghakhu sasü aghüshi akeu hipau lo, itaghi United States ghakhu no pano ghakhu ghushi keu F-16 fighter jets khami Ukraine ghakhu tsüpu veni pi kha tha vekeu ghenguno Russia ghakhu yepeka mlo ighono alokughuno kahavai ipi. Anikhi 5 muchulani tsalo lo The Times of India sütsa kithe no Hebrew media report lakhi no pikeu no, Balkans yeghi Greece ghakhu capital Athens lo ovekeu mozakhi 15 lo Israel miqo vu hotel lakhi ngo synagogue lakhi lo alka kipemi khamna bomb vesüvetsü keu tipau ye alka kipemi tipaqo dolo timi tsüni ye Greek police miqo no kaghalvai ipi. Greek police miqo no alka kipemi timi tsüni kaghalve keqo dolo timi lakhi ye Greek totimi ampe 27 lakhi ipi. Timi kini no Iran ghakhumi eno kütaumi ye Afghanistan ghakhumi qo ipi. Anikhi 5 muchulani tsalo lo Ukrainska Pravda sütsa kithe no Germany ghakhu ambassador Martin Jäger no pikeu no, niu Germany ghakhu no ni ghakhu ghushi nanu Patriot air defense system Ukraine ghakhu tsüpu veni pi kha tha vekeqo ye ningu no tsüpu vai eno Ukraine ghakhu yeghi tovai ipi. Eno aghushi nanu hipaqo ye kishi peithanan kelo Ukraine ghakhu ghushimiqo no qokphe luthuvai ipi. Itaghi Germany ghakhu Defense Minister Boris Pistorius no pikeu no, niu Germany ghakhu no Patriot air defense system ghushi nanu tsüpu keu ye hipau no amqo agüthu shivai ipi. Eno ishiu no alau ye niu Germany ghakhu Patriot air defense system ghushi nanu qo ye Ukraine ghakhu tsülma ke ipi. Anikhi 4 muchulani tsalo lo Ukrainska Pravda sütsa kithe no Ukraine ghakhu Defense Intelligence mqo no pikeu no, ningu Israeli Defense Forces ghushimiqo no Russia ghakhu Tambov Oblast lo gunpowder plant lo bomb vesüvetsü keu lo aki khami shupsa vatsai ipi. Ikemu tileno Russia mi thivekeu izavekeu ye khumu kahai ipi. Anikhi 5 muchulani tsalo lo Ukrainska Pravda sütsa kithe no pikeu no, Europe continent yeghi lo Latvia ghakhu no pano ghakhu drone ghushi nanu 200 no 500 shou Ukraine ghakhu tsüpu veni pi kha tha vai eno shuphe vai ipi. Latvia ghakhu drone 200 no 500 shou Ukraine ghakhu tsüpu veni pi kha tha vekeqo ye Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghüshi akeu hipau lo Ukraine ghushimiqo pelo peithan pen keu ghenguno ke ipi. Anikhi 5 muchulani tsalo lo The Indian Express sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Bihar State lo likhi no atsala 15 dolo akupu 10 lokhive keu ghenguno Bihar State yepeka no akupu 10 tipaqo mla kelo engineer shichekeu timi 16 suspend tsüvai ipi. Eno tiye Bihar State Additional Chief Secretary Chaitanya Prasad no shuphe vai ipi. Anikhi 4 anighini tsalo lo Iran ghakhu Interim Foreign Minister Ali Bagheri no pikeu no, Israel ghakhu no Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomiqo sasü kuchou no aghüshi nepi aküpüghü shikepu shiaye, tiye Israel ghakhu ghenguno amizü lakhi toi shikepu shinani ipi. Eno tileno Israel mi kümtsü no ighono aveksa kushol kepu shinani ipi. Tiye Iran ghakhu capital Tehran phughi lo cabinet meeting lo aküküpütsa shikeu lo Iran ghakhu interim foreign minister no shuphevai ipi. Eno tileno pano Hezbollah ghalomi qo ighono akishe tsai ipi. Ishi sa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.